for the 71st wedding anniversary, offered by Mr. and Mrs. Jose Medan. Thanksgiving for the birthday blessings, offered by Sir Francis and the family. Thanksgiving offered by Mrs. Josefina Quintanan and family. Thanksgiving offered by Mr. Edwin Mongalvalias and family. Thanksgiving and petition for good health and for the souls of Antonio, Adela, Isabelo, offered by Mrs. Fernandez and family. Another Thanksgiving and for the souls of Tayo, and the song offered by Mrs. Naida Cruz and for the souls of Danilo, the Socorro and Isabel, offered by Mrs. Elsa Carnival and family. For the soul of Ophelia, offered by Oscar, Devero and family. For the souls of Paul and Rita, offered by Miss Joanne Ferdinand and family. For the souls of Fresco Mario Trinidad, offered by Siratan. Thanksgiving, petition of all blessings and good health for the soul of Delphine, Leticia, Valerio, Elisa, Asinsa Gabos na Tarag sa Pagkatuloy, offered by Kagawagas, Inadayo and family.
Another mass intention, Thanksgiving, and for the soul of Lani, offered by Mr. and Mrs. Alexander Soke and family, and also Thanksgiving offered by Mr. Jose Arnel Guntang and family. Another mass intention for the souls of Noel and all souls in the purgatory, offered by Miss Marilu M. Sumpay and family.
Another mass intention, thanksgiving, offered by Mrs. Nemia Pablo and family. Sa liwat, Diyos maray na aga po sa tuya gabos. Ngunyan po ang ikadusing Domingo nin taon. Ang tema, dai ka mo matakot. Kay puhan na magigwa kita nin kusog nin buot sa pagsaksi kan sa tuyang pagtubod. Ang liturhiya niya tungon na Domingo nagpapahayag sa tuya na dai kita matakot sa pagpahiling nin tunay na pagsaksi sa mga katukdoan nin kagurangnan. Ipagselebrar niya to sa Eucharistia ang sa tuyang pagkasararo sa pagsabuhay kan sa tuyang pagtubod. Matindog po ang gabos asin mogmo po niya tong awitan ang awit sa pagpuon.
kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akon nyaton sa itong mga kasalan, tanganing magkanig ko kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurangnan Diyos. Maherag manlugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasaalan, darahong kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, asin sa dagat katulungan, sa mga taong marahayan mo. Inumawi ka, inurugyawi ka, sinasapawi ka, pinapangunan. Nakuhaan sa mong pagkimahirap, ika na nagtutukaw sa ato ka naman, kahirapi kami. Kay kasanaan paman, ikasanaan kanurangan, ikasanaan urong halangkan. Jesu Cristo kaibang kan Espiritu Santo, sa pamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita, kagurangnan, magkaigwalugod kami kandanay na takot asin pagkamuot sa banal mong ngaran. Tadai ka nanggad nagkulang sa imong pangataman, sa mga pinatugmad mo sa imong pagkamuot, huli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mo asin kan Espiritu Santo,
nabubuhay asin naghahade, Dios sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataraman. Sa enot na babasahon, si Propeta Jeremias daing nagpadara sa pagkatakot ninhuli taaram niya na dai siya papabayaan kan Dios. Hinanyugan po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Si Jeremias nagsabi, "Nadangog ko ang nginurob-ngurob nin kadaklan, napalibutan kita nin takot. Isumbong siya, isinumbong siya. Ang mga dati kong katuod, naghahalat na ako mapukan. Tibaad siya mahulog sa karatan. Konsiring madadaog niya to siya, asin makakabalos kita sa iya. Alagad, uya sa sako ang kagurangnan, siring sa mapangyaring paralaban. Ang sakong mga kaiwal magkakasiringkog, dai ako ninda madadaog. Magkakasurupog sinda, huli tadai sinda makakadaog. An sa indang kasupugan, daing katapusan, asin sagkud paman, dai malilingawan. Alagad ika, kagurangnan na makakamhan, sa imong pinopробaranin matanos, sa imong hinihiling an isip asin puso. Tuguting mahiling ko ang sa imong ibabalos sa inda. Huli sa imo, ipinaniwala ko ang sakuyang kamugtakan. Mag-awit kamo sa kagurangnan, umawon ang kagurangnan, huli ta ilinigtas niya ang kalag ni nagkakaipo. Ilinigtas sa kamot nin mga taong tampalasan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Sa dakula mong pagkamuot, danguga ako kagurangnan. Sa dakula mong pagkamuot, danguga ako kagurangnan. Huli sa imo, tinitios ko ang kasakitan, ang sakuyang lalawgon, pano nin kasupugan. Ako naging dayuhan sa sakong mga tugang, daimidbid kan mga aki nin sakuyang ina. Sa dakula mong pagkamuot, danguga ako kagurangnan. Ini ang sakuyang pamibi sa imo, sa dakula mong pagkamuot, danguga ako, O Diyos. Danay ang sa imong pagtabang sa kuya, huli taan sa imong pagkamuot maugayon, sa imong pagkaherak lilingya ako. Sa dakula mong pagkamot, danguga ako kagurangnan. Ang mga dukha kon ini mahiling mauugma, makusog ang puso kan mga naghahanap sa Diyos. Huli ta dinadangog ning Diyos ang nagkakaipo, dai isinisikwal ang sa iyang mga surugoon na nabibilanggo. Pag umawon siya nin langit asin daga, asin kan gabos na nasa dagat. Sa dakula mong pagkamot, danguga ako kagurangnan. Sa ikaduwang babasahon, ninhuli sa pagkakasala kan sarong tawo, naulakitan ang katawuhan kan pagkakasala. Alagad, ninhuli ki Kristo, nagkigwanin paglaom para sa kaligtasan kan katawuhan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Ang kasalan luminaog sa kinaban, huli sa sarong tawo, asin ang kagadanan, huli sa kasalan. Kaya ang kagadanan nakalakop sa gabos na tawo, huli ti ang gabos na tao, na ulakitan kang kasalan. Ang kasalan yaon na sa kinaban, bago itinao ang tugon. Dai kuta nanin nagkasala, kung dainin tugon. Alagad ang kasalan naghadi sa gabos, poon ki Adan, sagod ki Moises.
Minsan ngani ang sa indang kasalan, laing kang kasalan ni Adan. Bakong nasa paglagpas kan tugon, si Adan ladawan kan madatong. Alagad balaog labi pa sa paglagpas kan tugon. Kung totoo na huli sa sarong tawo, si Jesucristo ang biyaya ng Diyos na pakinabangan nin kadaklan siring sa balaog na orog karahay. Ang tataramo ning kagurangan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo, susog kisan Mateo. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa sayang mga disipulos, sa sayang mga apostoles, day kamo matakot, hulita ang gabos ngonya na natatahuban, hahalian in tahob, asin ang gabos na natatago, ipapahayag. Ang sinabi ko sa Indo sa kadikluman, sabihon nindo sa liwanag. Ang hininghing sa Indo, ipagrukyaw nindo sa atop kan mga harong. Day kamu matakot sa mga naggagadan kan hawak, alagad dain nakakagadan kan kalag. Matakot kamo sa makakahulog kan hawak asin kalag sa infyerno. Bako daw na anduang dignos ipinapabakal nin sarong sintabo, minsan siring dain nin saro sa sainda ang nahuhulog sa daga. Kun bakong sa kabutan kan sa indong ama, isipon nindo na ang gabos na buhok sa indong payo nabibilang. Kaya de kamo matakot, urog na mahalaga kamo kisa ginatos na dignos. Kaya ang minamidbid sa kuya sa atubang nin mga tawo, mimidbidon kuman sa atubang kan sa kuyang ama sa langit. Alagad, andae minamidbid sa kuya sa atubang nin mga tawo, day kuman mimidbidon sa atubang kan sa kuyang ama sa langit. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-uumaw sa imo, O Kristo, matukaw po ang gabos. Igwa akong bistado na sarong lalaki na garong mayong kinakatakutan, maisugon na lalaki. Grabe ang sayang pagkabros ko, maisugon na maray. Minsan pag nabuburat,
naglalakaw yan sa taho kan tinampo, nang hahamon. Sisay ang malaban, sisay ang mao. Siyempre, tarakot ang mga tao. Alagad minsan, nang hamon sa tinampo, sisay ang malaban. Dinulokan agum. Ako, tano. Ay, mako ka. Tiklop. Sunod sa harong. Uli! Sabi ka na agum. Uli! Iyo po, iyo po. Ngunyan mga tugang Father's Day. Happy Father's Day sa mga takot sa agum. Maisugon, pero sa agum, takot. Actually, mga tugang, ang takot, parte na kan sa tuyang pagkabuhay. Kadakol kitang mga kinakatakutan. Ang iba takot sa diklom. Ang iba takot magsulo-solo. Ang iba takot sa inutangan. Pag nahihiling na si tao na sa iyang pinagkautangan, nagtatago na, takot. Takot sa mga bayaran sa kuryente, takot sa puturo kan mga aki, takot sa mahal na barakalon, kadakol sa nakitang pinagkakatakutan. Alagad mga tugang, sabi ko na gani, parte iyan kan buhay din tao. Si Saydo digdian mayong kinakatakutan. Ang iba nga ni, takot makihampang sa atubang nin mga tao. Igo akong bistado na, pag may tao na sa indang harong, kung pwede silang maglaog sa refrigerator, tada ilang siya mahiling. Takot siyang makiulay sa tao. Malatakan aki pa, pag may tao garo na magsuruksok sa saya ni mama niya, takot. Saan ko na nagurang? Iyo man giraray. Takot man giraray. Alagad mga tugang, ang mga binasa niya tungon yan, nagpapahayag sa satuya na dapat kita matakot. Well, yaon yan sa satuyang parte kam satuyang pagkabuhay. Pero nagtataoning rason ang satuyang mga binasa kung ta dapat kitang matakot. Sa inot na babasahon mga tugang na ginuno sa propeta, sa libro ni Propeta Jeremias, actually, gabos na propeta, nag-agi nin kadipisilan, nag-agi nin katakutan. Alagad, mayo ning maurog pa sa eksperyensya ni Propeta Jeremias. Dahil si Propeta Jeremias, sinugo kang Dios na darahon sa banwaan ang sa iyang mensahe. Kan panahon na yan mga tugang, ang Jerusalem, gigirahon kang Babylonia. Asin mayo ning ibang paagi na sinda makaligtas, kundi ang mag-surrender. Mag-surrender. Kaya sinabihan kang Dios, tinawan na instruction kang Dios si Jeremias na sabihan ng mga leaders na mag-surrender. O alagad, imbis na magdangog, pinag-akusahan siyang treason. O, yugon mo yan. O, hali sa mahal na Diyos. Kaya, ang mga tao labi-labi ang kaanggutan sa iya. Bakusan ang mga tao, kundi maski ang sa iyang mga katuod, ang sa iyang mga BFF. O, na naghahalat na mapasala siya, mapasingkog siya, tanganing kundi naron ninda. Yaon sa sitwasyon na ini, si Propeta Jeremias, nagsusulo-sulo, labi-labi sa iyang katakutan. Mali nga ita, igwang aldaw na isinusugo siya kang mahal na Diyos na ini ang isabi sa banwaan. Sabi niya, dahil na lang kumagirong, dahil kwenda darahon, alagad, ninhulit na sinusugo siya kang Diyos, mas nangibabaw ang sa iyang pagiging obedient sa kabutan kang mahal na Diyos. Kaya lalong nag-ngit sa iya ang mga tao. Kaya nga sabi ni Propeta Jeremias, maray pang dae na sana ako namon dag. Alagad, ipinamati kang mahal na Diyos sa iya
na ang mahal na Dios yaon, ang presensya kang mahal na Dios, ang mahal na Dios kaibahan niya. Kaya mga tugang, daiman na hali an persecution, alagad si Propeta Jeremias nakamati ning kurahe, courage, tanganing hampangon an sa iyang mga kinakatakutan. So, but sabihin, mga tugang, ang mahal na Diyos, yaon sa mga maimbod sa iya. Kung maimbod kita sa mahal na Diyos, aron ki Propeta Jeremias, dainong ka kita papabayaan kang Diyos. Daiman mahahalian sa tuyang mga problema. Daiman mawawaraan sa tuyang mga kinakatakutan. Alagad, ang kurahe, courage, dai kita mahahampagtan sa tuyang mga kinakatakutan head on. Dai kita masurrender. Minsan mga tugang ang kinakatakutan ta, ang sa tuyang mga naginibong kasalan sa mga nakaaging panahon. Minsan masabi kita, kung maaaraman kang tawan sa kuyang ginibo, siguro magiging iba ang paghiling nila sa sakuya. Minsan takot kita sa satuyang anino, takot kita sa satuyang eksperyensya. Alagad si San Pablo may mensahe sa satuya sa ikaduwang babasahon. Ano ang sabi ni San Pablo? Yes, sarong tawo. Dahil sa sarong tawo, luminaog ang kasalan. Ki Adan, gabos kita naulakitan ni Adan kan kasalan. Alagad, uminabutan sa tuyang kagurangnan. Si sarong tao man, dahil sa sarong tao, kita nakaligtas sa satuyang kasalan. Kaya ang mensahe ni San Pablo sa satuya, dae ka matakot. Dawa nagkasala ka, don't be afraid. Why? Dahil ang pagkamuot kang Diyos sa satuya, mas makusog kisa sa satuyang kasalan. Sa madaling sabi, dawa gurano kada kula kang kasalan na satuyang naginibo, kung magtiwala kita sa Diyos, mas kung mainit ang satong kasalan, mas mainit ang pagkamuot kan mahal na Diyos sa satuya. Kung ang kasalan taarog ka ni kadakula, ang pagkamot kang mahal na Diyos, mayo nin katapusan. Kaya magtiwala, mas makusog ang pagkamot kang Diyos sa satuya kisa sa satuyang mga kasalan. Kaya nga ni mga tugang sa satuyang ibanghelyo, napakagayon kang mensahe sa satuyang ibanghelyo. Tano, tulong beses, isa sa satuyang ibanghelyo, pirang kapitulo sa na ini. Tulong beses, sinabi kang Diyos, Matthew chapter 10 verses 26 to 33, pirsa ng bersikulo. Alagad sa pirsa ng bersikulo, tulong beses sinabi ni Jesus sa iyang mga apostoles, daig ka mo matakot. Don't be afraid. Why? Daig ka mo matakot. Kaibahan nindo ako. Daig ka mo matakot. Dahil tano, mas importante ka mo kisa sa mga rignos. Lingan mga gamgam. Raday glayog. Sabi ni Jesus, mga gamgam na yan, daiman niya nagtatanom, daiman niya nagtitipon sa mayo yan tambubong na sa indang pagtitipunan kan mga trigo, alagad, oroal daw, sinda pinapakakan kan mahal na Diyos. Tingnan mo ang analogiyang ini. Sabi ni Jesus, si arin ang mas importante, kamo o ang mga rignos. Kung ang mga rignos nga ni inaatamang kang Diyos, kita pamandaw, andae niya atamanon. Asin idinagdag pa, ano sabi ni kan sa tuyang kagurangnan, maski ang buhok sa saindong payo, aram iyan kan kagurangnan, kun pira. Si Sem pinakagwapong lalaki, di masabing aram niya kung pira ang buhok niya sa kilikili. Ang Diyos aram iyan. Naambot sabihon kay ni, ang pagkamot sa tuya kang mahal na Diyos, personal. Yes, namumutan kita kang mahal na Diyos bilang sarong banwaan. Alagad ang saya ang pagkamuot, bako sa na bilang sarong banwaan, kundi personal. Personal ang saya ang pagkamuot sa satuya.
Kaya na kita pwede magsabing, pag nagpapangadyi kita, siguro mas dinadagukan kagurangnan ang mga obispo, ang Santo Papa, tamas dakol ang sa indang concern, o kadakol-dakol na mga tao mas nangangaipo, baka dai niya ako dangugon. No. Aron kayang katibay ang mahal na Diyos. Individual, kaya aram niya kung ano ang satuyang pangangaipo, aram niya kung ano ang satuyang natatakutan, aram niya ang satuyang mga problema, ang satuyang kagabatan sa buhay, aram niya iyang gabos. Ang kaipuhan niya ta, magtiwala kita sa iya. Di kita magproblema, di kita matakot. So, in fact, mga tugang, sa Biblia, pirang beses na mensyonar ang daay ka matakot sa Biblia. Aram po dito kung pira. Pirang beses na mention sa Biblia ang do not be afraid. 365 times. Ano mo sabihon? Urual daw sa santaon. 365 times. Ini ang assurance sa tuya na dahi kita dapat matakot dahil igwang Diyos, asin ang Diyos dahi nagtuturog. Padaba niya kita. Urual daw kinakaputan niya kita. Urual daw inaalalayan niya kita. Ano pa ang sa tuyang matatakutan? Naramdaman ko ang sarong aki na grabe ang sa iyang katakutan. Grabe ang sa iyang katakutan. Pero minsan siyang takot, naghihibi. Kaya si mama niya, pero siyang inaalalayan man dyan ng ano, pag mabalyo sa tinampo, aalalayan. Pag nakaputanan sa iyang kamot, nawawaraan sa iyang takot. Pag may madiglo, mama, kakaputan kang ina, yaon, maturog na yan. Maski bago magturog, gusto niya, namamati niya na nakakaputan siya ni mama niya. Umidabot, pag nakula ka ining aki, dai niya nalilingawan ang ginibo ni mama niya. Sarong aldaw, kan si mama niya madali nang magadan. Sabi kan aki, ma, yaon ako igdi, mation mo ako. Sabi ni mama niya, ngayon nonoy, natatakot ako. Sabi niya, ngayon ma, kan aki pa ako, pirmi mo akong kinakaputan pag ako natatakot. Pag kinaputan mo ako, nawawara na ang sakuyang takot. Ngunyan nga ma, ika naman ang sakuyang kakaputan, yaon ako sa kataid mo. Nag-smile si mama niya. Sabi niya ngayon, nonoy, salamat, takinaputan mo ang sakuyang kamot. Kinakaputan mo ako ngunyan, pero dai mahaloy, bako ka na ang makaput sa kuya, ang kagurangnan. Kakaputan niya ang sakuyang kamot, aalalayan niya ako pasiring sa iyang kahadean. Dai niya ako babayaan. Kaya ngayon, ngunyan maski natatakot ako, pero sa tao kan pagkatakutan na iyan, nagtitiwala ako sa iya. Arong kita kaini mga tugang, kadakol kitang kinakatakutan, alagad, kung matiwala lang kita sa iya, kakaputan niyan sa tuyang kamot, asin aalalayan niya kita, dai na kita matatakot, dahil siya, yaon, kaibahan ta. Amen. Ngunyan mga tugang, Father's Day. Nagsisilibrar kita ngunyan kang Father's Day. Igwang duwang aki na nagyayabangan kan sa indang ama. Sabi kan si sarong magka-classmates hinda. Sabi kan sarong aki, ara mo ngaya ang pinakamaisog sa gabos na tao sa kinaban si Papa, mayong madaog ki Papa. Sabi kan sarong aki, sisiw yan ki Papa, daog yan ni Papa. Tano man niya, si Papa daw ang magkahilingan ng halas, dayan natatakot. Dawa sa inyo niya magduman, dayan natatakot. Kaya nga mas matibay si Papa. Sabi kaning aki,
daog ngayon ni Papa. Si Papa ngaya, nagtanom ning kamote, pag-ani, kadakol-dakol, 10 sako ang nakuha niya. Sabi kaning aki, daog yan ni Papa. Si Papa nagtanom kamuting kahoy, 50 sako ang sa iyang naani. Grabe, nagpapayabangan. Sabi kaning aki, kaya lang si Papa ngaya, kaya lang si Papa, maski nga siya brusko, pero ngaya, minsan nga, namamati ko ngayon, nagar siyang bading. Sabi kaning aki, daog yan ni Papa. Dahil si Papa pagkabangki, nagkukutiks, mas bading si Papa. Payabangan. Ang sa tuyang mga ama, ipagyabangtan sa tuyang mga ama. So, dahil man lugod mga badingan sa tuyang mga ama. Ngunyan, Father's Day, Happy Father's Day po sa mga ama na yaon digdi. Iniimbitaran ko po kamo na mag-igdi sa inutan for the special blessing for the fathers. Mag-igdi na po sa mga ama sa inutan para sa pagpamibi. Happy Father's Day po sa Indo. May God bless you with good health, strength, wisdom, and joy. Thank you for your love, sacrifice, and guidance. May the Lord continue to watch over you and your family always. Heavenly Father, our Heavenly Father, pour out His abundant blessings upon you. May He strengthen your faith, reward your sacrifices, and fill your hearts with peace, love, and happiness. We ask this through Christ our Lord. Amen. Congratulations po sa satuya mga ama. Happy Father's Day. Matindog po kita sa pagpahaykan sa itong pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios, amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin ki Jesucristo, aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namunda ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulungan daw na buhay halis sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tukan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa pagpapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat laman, sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamibi kita sa satuyang Diyos non na Ama, daraan bulanos na pagsarig, tanganing harayo sa nakakaparalisar na pagkatakot, magkaigwa kita nin kusog nin buot nagikan sa pagtubod, na patindugunan sa sa iyang kahadean, sa lambang kagadan sa tong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa simbahan, na ang samuyang mga pamayo dae mawaran ning pagsarig, huli kan mga kagabatan asin kulog ning pagbabago. Nasindalugod magsarig sa samuyang pamibi asin tabang. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuyang nasyon, nakitagabos magdanay na dai nintakot na nagsaksi sa banal na ebanghelyo sa paagi ning pagtrabaho para sa katunosan asin sa manininlugan
dignidad ning tawo, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa may mga helang, asin mga nagtitios sa mga dukha, asin sa mga pinagdadaog-daog, na daisin da mawaran ni kusog ni buot, makatao, manlugod kita sa indan ning paglaom, asin pagkamuot, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satugabos, na dai kita matakot sa mga nagpapatakot o nag-uulog-ulog sa to, alagad na kita mabuhay sa pagsarig sa Diyos, na iyoan minadara sa to sa iyang kamot. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa Kristiyanong komunidad, na dai kita magkabaranga, kundi magdanay na magsarig sa lambang saro, asin sararong patindugon ang kahadean ni Diyos, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan na Diyos, sa kaibahan mo dainin dahilan na kami matakot, pukawa kami, isugo mo kaming maglakaw, tao'y kami nin kusog na dagos-dagos, magpasiring sa imo, kaiba ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa pagdulot. Sa pag
Magpamibi kamo mga tugang, tanganan sa kosen sa indong atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Ako ang manlugod ken kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyan ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako aan sakripisyo nin pakipag-ulian asin pag-umaw asin warasan na kaming nalinigan kan gawi kaini magdulot nin pusong nakakapagaya-gaya sa imo huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na kami danay asin minsan saen magpasalamat sa imo kagurangnan banal na Ama Dios na makakamhan asin daing kasagkuran huli ki Kristo na samong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tawo, nagpakumbabang mamundag sa Birhen, siya na nagtios kan krus, nagtalingkas samo sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon halit sa mga gadan, nagtao samo nin buhay na daing kasagkoran, kaya kaibakan mga angeles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, Kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin dagat, kan sa imo kamurawayan o sana sa kaitaasan palagan at minadigdig sa ngaran kan kagurangnan o sana sa kaitaasan. Malod po. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo ni Hesu Kristo sa mong kagurangnan. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin nagpasalamat, binaak ini asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini. Tayo sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siriman pagkapamanggi, pagkuan niya manin kalis asin giraray nagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini, tayo kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo ng pagtubod. Kagurangan, ipinapaparetanya mo sa kunya ikamagdato. Kaya kami nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay,
asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang ang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Leo, asin kan sa mong obispo si Rexandro, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhina na kan Dios, kaiba ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaidtupa na kapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiraskan buhay na dahing kasagkoran, mag-umawa sin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay baniya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay nataling ka sa kasalan asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Hulita sa imo ang kahadean,
Heso Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin naghahade, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninungan. Peace be with you. Miserere nobis, agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Awi kami, lingkato Malod po. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga salangkan kinaban, paladan ang minapod sa pamanggi kining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Mamibi kita. Matindog po. Kagurangnan kaming binago kan mga kakanon kan banal na hawak asin mahal na dugo namimibi sa imong pagkaherak tanganing an sinisilibrar mi sa danay na kaludokan makamtan mi sa buhay na pagtubos huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkakapirang anunsyo. Sa August 30, yung ika-30 na foundation anniversary kan sa tuyang parokya. Kaya magkakaigwa po kita ng mga aktibidades kayan. Asin sa mga aktibidades yan, Fun Walk 2026 na igwa po ning t-shirt na pinapabakal. Hama na ang t-shirt. Hamana, dahi pa. O, si gusto pong magbakal, ta nagkakaubusan na daa. Nagkakaubusan ng panahon. So, ang t-shirt po, maabot na daa, maabot na. Ikadua, naghahanap po kita ng mga volunteers na magiging membro kang CFD, or Catholic Faith Defenders. Anong Catholic Faith Defenders? Ipo ni mga tao na nagdidepensa kan sa tuyang katolikong pagtubod halis sa atake kan mga protestante. So naghahanap po kami ng gustong magdayon sa Catholic Faith Defenders. Dahil man po kita makikidebate, kundi ang sa tuyang focus, iyon natukdoan ang sa tuyang kapwa katoliko kung paano didepensahan ang satuyang pagtubod. Dahil pag minsan makakahiling kitang ibang sekta na may daradarang Biblia, nagtatakig na ang satuyang tuhod. Tabakang iya dibatehon ako. So alagad kung aram ta ang satuyang pagtubod, dahil kita mababasta-basta. Asin kadakol na mga katoliko ngunyan ang dahi aram ang pagtubod. Pag sinabi kang ibang sekta na, kamo nagsasamba sa imahin. Iyo po, iyo garo. Kadakol nga niya kung dinodumanan, hinahapot ko, ano nagsasamba kita sa imahin? Banga, 50% nagsasabing dae, ang 50% nagsasabing iyo. O but sabihon, kulang ang satuyang pagtubod. Kaya, alagad kung igwa kitang Catholic Faith Defenders, ipo ini ang matukdo sa satuya. Tamang pagtubod kan sa tuyang katolikong simbahan. Dahil kita nagsasamba sa imahin, dahil kita nagsasamba sa mga santo, ang mga santo, si Mama Mary bako sindang Diyosan na iyong sinasabi sa Exodus chapter 20. Kaya ang binabawal sa chapter 20, ang mga Diyosan araw ki Baal, ki Sus, ito mga na ginigibong Diyos sinasamba. Pero kita dae, imahe ni Jesus, o si Jesus ba kuman siyang Diyos-Diyosan? Ang sa tuyang mga imahin, pagirumdom, kan mga heroes, kan sa tuyang simbahan. Ang mga santo, mga hero ini kan sa tuyang simbahan. Arki Jose Rizal. Si Jose Rizal baga sa Rizal Park sa Manila, 24/7 may guard. Ano ta ginagwardyahan? Baka habonon? No. Kundi bilang pagsaludo niya to sa satuyang national hero. Pero dahil man siya sinasamba. No. So ang mga santo, hero kan satuyang simbahan, dahil man sinasamba. Kaya kung aramtan sa tuyang pagtubod, dahil kita maluloko kan ibang nag-aatake sa satuyang pagtubod. Kaya mga tugang iyon niyan sa tuyang hinahanap mga volunteers na magiging miyembro kang Catholic Faith Defenders. O ulitin ko, dahil man kita makikidebate, alagad kung atakihon na sa tuyang pagtubod, at least aram ta kung paano kita masimbag, paano ta didepensahan ang sa tuyang pagtubod. Sabi ni Dr. Scott Hahn, dango ganindo, si Dr. Scott Hahn,
paborito ko ining convert. Dati ining anti-Catholic to the truest sense of the word, anti-Catholic. Kaaadal niya, ngunyan, saro na siyang CFD, Catholic Faith Defender. Sabi ni Iskathan, ang mga Katoliko daan na nagiging protestante may duwang rason. Not ignorance. Day aram ang pagtubod, kaya naglipat sa protestante. Iyan ang kadaklan sa satuya, ignorance. Day taaram ang satuyang pagtubod. Ikadua, hinanakit. Hinanakit kipadi, hinanakit sa katekista, hinanakit sa lectors, hinanakit sa obispo, kaya naglipat sa protestante. Yan ang duwang rason kung taano ta ang Katoliko naglilipat sa ibang sekta. Ignorance, hinanakit. Pero sabi niya, ang protestante na nagbabalik sa simbahan, saro lang ang rason. Ano yan? Knowledge. Naaraman niya ang katotohanan, kaya siya naging Katoliko. Kaya iyon ang satuyang minamauot na matukduan, knowledge, matukduan ang satuyang mga kapwa Katoliko, tanganing sinda daay maloko, daay sinda madara, kan salang pagtubod. Kaya kung gusto po nitong maging miyembro kang Catholic Faith Defenders, magayon po ini, magdiyan na lang po kamo sa opisina o magdulo kamo sa sakuya, tanganing magkakaigog, iimbitaran ta ang Catholic Defenders kan sa tuyang Archdiocese, tanganing magtao sa tuya ning formation. Magayon po ini. Ikatulo, sa Pitsa 28, magkakaigwanin meeting ang Divine Mercy Apostolate pagkatapos kang second Mass. Next week po ini, next week. So may meeting ang mga Divine Mercy Apostolate. Matindog na po kita. Ang kagurangan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Magdanay kamo sa pagkamot sa Dios, asin paglingkod sa kapwa. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa kaitaasan. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa kaitaasan.